Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda semua salah satu cara ataupun tips yang mudah untuk kita memperbanyakkan bahan bonsai kita dengan menggunakan pokok Sakura Micro. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah tips yang akan saya kongsikan kepada anda pada perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai, oke? Jangan skip tahu, nanti anda terlepas tips yang saya akan kongsikan kepada anda. Jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya, antara peralatan yang kita perlu sediakan apabila kita ingin menambah bahan bonsai kita dengan menggunakan pokok Sakura Micro. Yang pertama kita perlu sediakan ialah sudah pasti ya teman-teman ya, bekas ya. Bekas ini adalah bekas gelas ya, air ya. Oke, kita semula. Lepas tu apa yang kita perlu sediakan adalah teman, kita memerlukan media tanam ya. Oke. Ini adalah media tanam ya teman. Ini adalah terdiri pada kokopit, serpihan batu bata, kompos dan juga pasir kasar ya. Okey. Dan di sini juga saya menggunakan apa nama tu? Okey, kotoran kambing teman. Ini adalah kotoran kambing yang kita dah proses dah lama ya teman, sudah hancur ya. Macam ni sebagai untuk perangsang mencepat pertumbuhan nanti. Okey. Dan kita juga memerlukan air teman-teman untuk kita menyiram media tanam kita nanti. Dan apa yang penting sekali di sini ya teman-teman ya, kita mesti menyediakan pokok Sakura Micro ya teman. Oke, ini adalah pokok Sakura Micro ya teman. Oke, pokok Sakura Micro ya, mana kita akan ambil pokok Sakura Micro ya teman untuk kita perbanyakkan ya, untuk banyakkan pokok Sakura Micro ini menjadi bahan untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai kita nanti. Okey. Baiklah teman-teman ya, kita sekarang teruskan kepada langkah yang seterusnya. Okey. Pertama sekali ya teman-teman ya, apa yang kita perlu sediakan ialah kita sediakan pokok Sakura Micro ini teman-teman ya. Kita lihat dulu ya teman-teman. Kita akan ambil ya beberapa pokok daripada kumpulan pokok Sakura Micro ya teman-teman. Kita akan ambil ya beberapa nanti batang anak pokok ni ya. Kemudian kita akan tanam di tempat lain. Okey. Kita tengok dulu ya teman, bagaimana keadaan pokok Sakura Micro ni. Kita tengok dulu akar bagaimana ya teman, kita tengok dulu. Bismillah. Okey teman-teman ya, untuk tips membahagikan anak-anak pokok Sakura Micro ini teman-teman ya, untuk kita memperbanyakkan ya, pastikan anda mengambil akarnya sekali ya teman, anak-anak ni ya yang tumbuh ni teman, kita ambil ya, kita ambil seboleh-bolehnya dengan akar sekali ya teman, kerana ini adalah untuk bertujuan menjaminkan kehidupan pokok Sakura Micro ini nanti akan hidup ya teman, apabila kita melakukan proses membudidaya ataupun menanam nanti. Okey. Okey. Macam tu ya teman, nampak tak? Okey, ambil macam tu ya. Ambil dengan akar-akar sekali. Okey, nampak ha? Okey, kita ambil dengan akar-akar sekali ya. Okey, macam tu ya. Ambil dengan akar-akar sekali ya. Okey, baiklah teman-teman ya. Bila kita dah selesai buat macam ni ya, tips teman, pastikan anda mengambil dengan akar-akar sekali ya, anak pokok Sakura Micro ni. Buat macam ni. Ambil dengan akar-akar sekali. Ini adalah betul untuk memastikan tumbuhnya anak pokok Sakura Micro yang kita akan tanam nanti. Okay. Lepas tu teman, apa yang kita perlu lakukan ialah tipsnya, kita ambil bekas teman, ini adalah bekas air lah. Kita ambil, kemudian kita masukkan media tanam ke dalam gelas ini teman. Okey. Okey, kita masukkan kotoran kambing sedikit teman yang bawah ya. Kemudian kita masuk ke media tanam lagi ya.
Oke, lepas tu kita masukkan anak pokok Sakura Micro tadi ya teman-teman ke dalam bekasnya macam tu. Kita tambah lagi media tanam ya. Oke, tambah satu lagi ya. Kita buat sama antara teman-teman, sama seperti tadi ya. Kita masukkan dulu media tanam ke dalam bekas ni. Oke, baiklah sahabat ya. Apabila kita dah selesai buat macam ni ya, apa yang kita perlu lakukan sekarang ialah kita akan siram dulu dengan menggunakan air ya. Oke, baiklah teman-teman ya. Ini adalah hasil daripada perkongsian saya untuk kali ini, yaitu bagaimanakah tips mudah ataupun cara mudah untuk kita menambah pokok Sakura Micro untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai kita. Ingat lagi tak teman-teman, tips yang saya kongsikan. Oke, yang pertama, sediakan pokok Sakura Micro ya teman-teman, yang subur ya, sehat macam tadi. Kemudian kita ambil ya beberapa batang daripada anak pokok Sakura Micro itu. Yang penting teman-teman, tips masa teman-teman mengambil anak daripada pokok Sakura itu tadi teman-teman, pasti Anda kalau boleh teman ambil dengan akar sekali ya. Ini adalah kerana untuk memastikan tumbuhnya bahan yang kita akan tanam nanti. Contohnya yang kita akan perbanyakkan tadi ya teman-teman. Itu adalah tips yang kedua. Yang pertama ingat, kita sediakan pokok. Sekiranya kita ingin menambah banyak ya bahan-bahan untuk kita jadikan bonsai dengan menggunakan pokok Sakura Micro macam ni ya teman. Pastikan Anda menyediakan pokok Sakura Micro yang subur macam tadi ya teman. Subur dan mempunyai banyak anak ya, anak benih yang tumbuh di tepi-tepinya tu, di pangkal-pangkal. Dan tip yang kedua ya teman, pastikan teman-teman mengambil anak tu dengan akar-akarnya sekali ya teman. Itu adalah tip yang kedua. Kenapa teman-teman? Itu adalah untuk memastikan bahawa anak yang kita ambil tadi ya akan terjamin tumbuh kerana akar sudah sedia tumbuh ya teman. Jadi kita tidak perlu untuk menunggu akar tumbuh lagi. Okey, tips yang ketiga teman-teman, media tanam ya. Pastikan Anda menggunakan media tanam yang subur ya. Okey teman-teman, bagaimanakah sedikit ya untuk perkongsian kita, bagaimanakah dimaksudkan dengan media tanam yang subur? Okey, media tanam yang subur antara ciri-ciri ya teman ya. Yang pertama, ia akan membolehkan sistem pengaliran air akan terus lancar ya, berjalan lancar ya teman, iaitu tidak berkandung di dalam pasu ni. Okey, itu adalah ciri yang pertama. Dan yang kedua, pastikan media tanam itu mempunyai nutrien ataupun makanan-makanan yang cukup untuk membantu proses penyuburan dan pembesaran anak-anak pokok yang kita tanam tadi. Itu adalah ciri-ciri ya teman. Dan yang ketiga, ciri-ciri media tanam ya teman, pastikan media tanam tersebut mampu mengekalkan kelembapan media tanam tersebut. Contohnya seperti di sini saya menggunakan serpihan batu bata ya teman. Itu adalah salah satu jenis ataupun bahan media tanam yang sesuai ya. Apabila kita siram dengan menggunakan air teman, serpihan batu bata ini mampu untuk mengekalkan kelembapan, menyerap air ya. Dan ini membantu mengekalkan kelembapan dalam media tanam kita. Itu adalah antara ciri ya teman, antara ciri media tanam yang sesuai dan subur untuk kita gunakan dalam proses kita membudidaya ataupun kita menanam bahan-bahan untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai kita. Nah, okey teman, langkah yang keempat ya teman, apa yang Anda perlu lakukan ialah tip yang keempat ya. Pastikan Anda bila dah siap macam ni ya teman, siram ya, siram media tanam Anda 100% basah. Kerana apa teman? Kerana selepas ini kita mungkin tidak akan lagi menyiram media tanam kita ni teman, ataupun hasil budidaya ini nanti ya teman. Selama mungkin seminggu ini adalah bergantung kepada keadaan media tanam tadi teman ya. Okey. Dan yang kelima teman, yang langkah yang perlu Anda lakukan ialah Anda hendaklah meletakkan hasil daripada budidaya ni teman ya. Okey. Pokok Sakura Micro ni tadi teman ya. Letakkan di kawasan yang terlindung daripada cahaya matahari dulu, sehinggalah hasil daripada pokok-pokok ini teman ya mengeluarkan pucuk-pucuk baru ya, dan tumbuh segar, subur macam tu. Dan langkah yang kelima teman, mengapakah? Kerana kita perlu menggunakan tempat yang
transparent macam ni, lut sinar teman-teman. Ini adalah bertujuan untuk memudahkan kita memantau pertumbuhan akar pada bahan pokok Sakura Micro teman-teman. Okey, faham tak? Sekiranya kita dah dapati akar yang banyak dalam ni nanti tumbuh teman-teman, dah penuh. Okey, masa itulah nanti kita akan menukar pot yang baru untuk kita menanam bahan ni nanti pokok Sakura Micro teman-teman. Okey, baiklah teman-teman saya harap dengan sedikit perkongsian ini daripada saya untuk kali ini teman, dapat sedikit sebanyak teman memberi info dan panduan kepada anda, terutamanya anda seorang pemula teman, yang juga seperti saya sama-sama pemula yang meminati bahan bonsai. Semoga manfaat teman. Baiklah teman-teman saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini, yaitu bagaimanakah antara cara ataupun tips yang mudah untuk kita memperbanyakkan bahan bonsai kita dengan menggunakan pokok Sakura Micro. Baiklah teman-teman saya harap dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini dapat sedikit sebanyak memberi manfaat kepada anda semua. Baiklah teman-teman sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya kali ini bermanfaat kepada anda ya teman, pastikan anda klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya anda menjadi orang yang pertama agar dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam pembonsaian. Baiklah teman-teman, saya mengucapkan terima kasih kepada anda ya kerana sudi mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Dan terima kasih juga saya ucapkan kepada teman-teman yang sudah subscribe dan membantu mengembangkan channel saya ini. Teman, bagi anda ya teman ya yang masih lagi belum subscribe itu, silalah subscribe ya teman, karena subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya tadi. Baiklah teman-teman, sekiranya anda ada pertanyaan ataupun cadangan ya teman-teman, sila tulis di ruang komen ya teman. InsyaAllah saya akan jawab pertanyaan anda. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini, yaitu bagaimanakah tips ataupun cara mudah untuk kita memperbanyakkan bahan bonsai kita dengan menggunakan pokok Sakura Micro, dengan cara kita mengambil anak-anak yang ada pada pokok Sakura Micro tersebut dengan akar-akar sekali. Baiklah teman-teman ya, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Seperti biasa teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat insyaallah. Amin. Jom sama-sama kita berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. InsyaAllah teman-teman, kita akan mendapatnya dari dunia akhirat. Amin. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satu hobi, salam bonsai, bye-bye.